Tunia hin amazing fact iti ding ham, thilsoh kidang tahtah ho themkhat ina sei kit diu ahin. Amasapen a akhatna dingin, Amazon gammang hi ichan a len a gimnei ham ti hi atamjon ihet diu ahitan. Amazon gammang chungthu a video ijat ham jong ina sem tauvin. Hiche ho chu navet nom uva ahile video lui lam ho a chu nana vel vet thei u ahi. Ahile, kholgilna nei mi ho seidan in Amazon gammang sunga hin gamdang mongmong toh kijop nomlou tribe 500 lam aum nalai ati ahi. Hiche jat ahilouleh phung khaikhai mi ho hin masang peh a achonna ho ajui jing nalai un. Amaho a dingin Amazon gammang sung hi leiset pumpi dan a agel jeng u ahi. 1970 kum vel a chun Brazil gam a gambeh khat Rondonia kitina khat hi aumin, hiche lah ho a chu hiche jat mi ho hi cheng uva ahi. Amaho hin agam sunga thingphung ima phuhlhuh ding kiti himhim hi aphal pouvin, ahinlah 1970 kum chun Brazil a gang ti ding ham, mafia nasatah TAV kiti khat hi ahung khangdoh kit in ahi. Hiche mafia ho hin Amazon gammang sunga thingphung lentah tah ho chu atan uva, gam chom chom a hi ajoh son jiu ahi. Hiche TAV mafia hon Amazon gam a thingphung atan u ahin hetdoh phat un, chua cheng mi ho chun ahin nokhum pan tauvin ahi. 1970 a kon 1980 kikah kum 10 sunga chun akah uva kidouna chu ache jom jingin ahi. Khantouna manchah hoi tahtah ho le chuche mi ho manchah ho chu akite thei himhim lou jeh chun, kum 10 sung chun TAV mafia ho chun agam a cheng hiche mi ho chu abon un ana that chai tauvin ahi. Masanga chu mi tamtah ahiuvin hijongle 1980 kum a chun mi gup seh seh hi atha lou u avat tan ahi. Hiche mi gup ho chu gammang lah hon akisel un, kihinsona dingin pan alaun ahi. Agam Brazil government jengin jong akithopi thei deh pon. Chuche mafia ho masanga chun apanpi diu beihelin ajat pumpi u chu ana sumang hel tauvin ahi. 1980 a kona 1995 kum sung chun hiche mi gup ahingdoh ho chu Amazon gammang sungin alhale un, achennau mun ho chu adalha tahtah jeng pouvin ahi. Ahile 1995 kum ahung lhung tan, hiche kum a chun Brazil gam mi mama lou bol mi ho hin hiche mun lah ho mama a chun thingphung ipi a man ding ham hin agatan kit tauvin, chuche mi ho chenna mun chu alo kit tauvin ahi. Agam mi mongmong mi gup ahingdoh ho chun agam u le thingphung ho chu huhbit ding ngaito in lou bol mi ho toh chun ahung kidou kit tauvin, manchah hoi ima aneilou jeh un hiche akidounau a chun mi gup lah a mi nga in thina atoh kit tauvin ahi. Ahile hiche jat mi ho lah chun mi khat seh seh hi ahingdoh tan, hiche pet a chu mi hon atahsan dan uva chu chuche mi ho chu abonchauva atha soh u hita danin agel un. Ahinlah akum kit 1996 kum in hiche ahingdoh mipa lim chu itiham khat in ahung kikapdoh in ahung viral khan ahi. Ajat mi asopi a u anaote ho jouse akithat chai tan achangseh in Amazon gammang lah a chun alhale tan ahi. Ahile Brazil a hin FUNAI kiti organization khat aumin, hiche organization te chun tua ahingdoh pa thu chu ahin jahdoh phat un ama chu huhbit din ahung dingdoh kit tauvin ahi. FUNAI organization te hin Amazon gammang a thingphung kiphuh ho jong adoudal un avengbit un, hilai a ana cheng mite chenna mun lah ho a thingphung khatcha phuh ding ana kiphal tapon, ahingdoh pa hinkho venbitna dingin mopohna jong ana la kit un ahi. Hiche organization a mi ijat ham hi Amazon gammang lah ho a chun patrol ti deu danin ache le jing un, hiche mipa chun bitkei a aum teina ding angaito un ahi. Ahile ache le nau ho a chun mun abang a chun leiko kilai thuh tahtah ho jong amu un, hiche leiko ho chu chuche mipa chun alai a sa khat tou akhih lhah kha a ahile atha a akivahna dinga hi anei ding tia hi southang kamna a anei hi dingin atahsan un ahi. Hiche FUNAI organization a mi ho chun mipa che le vale na chu avetkol maimai u ahin, athilbolna ho a chun imacha aga kikum pouvin ahi. Ahile phat ahung che che in 2018 ahung lhung tan, chea hin video khat ahung viral kit in, chulai a video a kimu thingtupa hi hiche jat mi ho lah a dinga ahingdoh le athi nukhah pen pa chu ahitan, kum sot tah hi hiche mipa hi gammang lah a chu inko sopi neilou a achangseh a hi ana lhale a ahi. Ahile 2022 a chun mi lungkidansah tah khat in news khat hi ahung gingdoh kit tan, August 22, 2022 ni chun hiche mipa athilong chu Amazon gammang lah khat a hin agamudoh kit tauvin ahi. Hiche mipa hi meithal a ana kikaplih ahitan, hiche thusoh hin Brazil gam pumpi hi ahotling jengin, Miho chun hichepa kitha ahin jahdoh doh u chun lamlen a ama chamcham in akipedoh in ahungdoh un. Hiche mipa kitha deilou vetsahna in kiphinna ana nei un ahi. Khonung in police hon hiche mipa thina chungthu a kholna anei un, ahinlah koi in akaplih hiding ham ahedoh jou tapouvin ahi. Khopi lah a surveillance camera ho umna hileh akholdoh pai jing thei diu ahin, gammang lah ahi jeh in kholdoh jou louvin tuchan ahin ama case hi suhtup louvin aum jing tan ahi. Ahileh anina dingin William Shakespeare kitipa hi ihetsoh kei diu jong tahsan aumin. Ama hi 1564 kum a hi England gam Stratford kitina a hi ana peng ahi. Shakespeare pen nikho hi April 23 ni in akimangin, athi nikho jong April 23 ni mama hi kit a, 1616 kum April 23 ni a hi ana thi ahi. Shakespeare thi jou nung hin ama hi Stratford a houin khat ahin ana vui uvin. Ahinlah athi jou kum 250 jou nung 1819 kum a chun agam magazine khat ahin kidang tah thuso khat ahung kiso in ahi. Hiche thuso a kisei chu ahileh, 1794 kum a chun Doctor Frank Chamber kitipa hin Shakespeare luchang chu akivuina a kon ana kiguh mangin, khonung in ana kijoh kit tai ti hi ahi. Among a jong 1794 lai vel a chu Europe gamsunga hi mi poimo ho thilong akivuina a kona kiladoh, akiholmo ti ho hi ana kithang lheh jengin, miho chun lhankhuh ho a kona atahsa thisa kivui ho chu ana laidoh jiuva, hospital dunga doctor hon kholna anei theina diu ahilouleh scientist hon kholna anei theina diuva hi akijoh jiu ahi. Ahileh hiche thuso chun England gamsung pumpi ahin hotling jeng tan, miho chun Shakespeare lhankhuh chu laidoh a vet ding thuso kibol chu dih ham dihlou ham hetdoh ding anom lheh tauvin ahi. Hijongleh akivuina houin le houbung mite chun ana jah anom pouvin, ana phal pouvin ahi. Hiche thilsoh jou chun phat ahung cheche kit in 2010 kum in archaeologist khat Kevin Coles kitipa hin hiche thu chu ahin hedoh kit tan. Kevin hin hiche thuso chu adih mong ham, adihlou ham hetdoh tei ding, Shakespeare lu chu kigumang mong mong ham ti hi ahetchet nom jeh in, ahung lhung kit kum 6 sungin hiche akholna chu ache jompi jingin ahi. Ahileh 2016 kum chun Kevin hin houbung mite koma chun phalna ana thumin, Shakespeare lhan chu GPR scan bol ding ana gon ahi. Ahileh hiche athil thum chu phalpeh ahitan, GPR scan abolna a konin athil mudoh chu ana dih tahbeh in, Shakespeare chu athingkong jaolouva kivui ahin, alu chu ana um tapon, ana kigumang tan ahi. Tuni chan ahin kon aguhmanga hoilanga um hitam ti hi kholna anei jing vangun koimacha in akholdoh naipon ahi. Athumna dingin, achesa kum 150 lama chun Britain gama scientist amin John Norman Collie kiti khat hi ana umin ahi. Hiche scientist pa hi gammang mol le lhang lah hon avahle jin, thilima kholna anei le jin ahi. 1925 kum a chun Scotland gama hin kin loupi tah khat hi akigongin, hiche a chun Collie jong hi kouna ana changin ahi. Hiche ni a chun hiche scientist pa hin thusim khat ana seiyin, hiche thu chun vannoi pumpi alung kidansah in ahi. Doctor Collie seidan in 1891 kum a chun Britain gama Ben Macdui kiti mol a chun agavah len ahi. Hiche mol hi Britain a dinga amol lenpen ani channa ahin, hiche mol a avale lai chun keng khonung gin khat hi ajan, hiche keng khonung gin chu aha gin mama jengin, amol a chu mi khat tou hung kal hileh kilom asah leu dan aseiyin ahi. Hiche keng khogin chu phatechan angaiyin, koi ham tin anunga mi khat tou amu ding ham tia ahol vangin koimacha amupon, chomkhat jouvin thilgin chu athip mang del kit tan ahi. Aman aseidan chu milen giants ho khat tou hi um hiding ham ti hi aginchat dan aseiyin, hiche thusim chu Doctor Collie in newspaper hon ahin sodoh in ahileh, ajinga kon chun hatah in amin chepai kit jeng tan, nikho phabep jou nungin molkal mi mama A.M. Kellas kiti khat hin hiche doctor pa sei tobang chet chu agato kit ahidan aseiyin ahi. Hijeh chun hiche thu chu Britain gamsungin kihoulimna in ana min che lheh jengin ahi. Ahileh 1943 kumin molkal mi mama Alexander Tonin kitipa hin mol akalna a hi mi asana sang jeng khat hi amu dan asei kit in ahi. Hiche mipa chu apumpi a grey color ahin, chomkhat seh chu galin akiveto lhonin, chujou chun keilam ngan hatah in ahung lhaiyin, eihin bulu got hileh akilom lheh jeh chun kameithal kaladoh in kakap jenga ahileh, hia kona chun achom lamin alhai mang e, atin ahi. Hiche mipa chu feet 10 vel a sang ahin, atahsa poh chu agong e, tin jong asei ben ahi. Hiche thusoh hi hatah in akithethang kit in, adeh a Britain gamsung alo dimin, miho chun hiche athilmu chu amin Big Grey Man asahpeh un ahi. Hiche thilsoh jou nung chun, chuche molsang a chun mi tampi akal jing un. Hiche milenpa khonung le hamgin ho chu aja jing un ahi. Tuni chan a hin mi tampin hiche molsang a hi milen ho cheng hinte tin atahsan un, hijongle 1943 kum a konin hiche milen amu jing pen u chu koima in ana nung mu kha kit tapon ahi. Hiche hi America a Bigfoot le Himalaya a Yeti kiti ho toh hin kijopna anei hile akilom in ahi. Alina dingin mompi jat khat trapdoor spider kiti ho hi lamdang tah khat ahiuvin. Aneh diu amat dan u hi adang dang ho sangin alamdang jep in ahi. Hiche mom ho hin ako asem dan u, ako chunga chu asin ding tobang khat hi asem kit u ahi. Chule hiche asin asem pen a color chu apam langa thil um ho color toh kibangin asem kit in, ako asung lama kona chun apolam chana chu khao khat ahin lhung kit in, ama mong mong chu ako sunga um a, gancha ima amompan kaina a oh ding chu anga ji ahi. Gancha ahilouleh ganhing ho chu akonai vel a hunga hiche khao pen chu ahin suhkhah teng uleh, akhao chu hung kithing intin, athang kamna a chu gancha a-oh e ti chu ahet thei ahi. Chuteng le pam lama gancha um chu kintah a ahin deldoh a akimat kit ji ahi. Hiche thil thupi tah vang ahipon, ahinlah akidanna le athupina tah khat chu ahile, hiche mompi neocha hin jong hichan geiya hi chihna le hetna anei a, aman thei pa joh hi ahi. Hiche tobang mom ko ho hi ei thinglhang gam a jong um ding ahin, adeh a thinglhang gam che mi hon lampam dunga mom in apan akai ahilouleh thang akam ho khu veleu chun, hiche toh hin akilona ichan ham imudoh diu ahi. Hiche hi thil kidang behseh vang ahipon, ahinlah hiche laiya lahdoh nom pen u chu Pathen thilsem ho vang hi akidang mong mong e ti jong hi hiche a kona hi mudoh thei khat chu ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.